tako maka turatathi tu twa munyori kachori ona tika nini nuna kazi kira twagirwo cukari tene ka brown ka nylon kamunyori magekira karatathi tako ga guthima cukari gagekirwo kakahingwo kaigwa ti karatathi kau kamwe mundu rendio ciringi 20 akiambia gwika ngari tari uru nyonde ku ngari ndagika 5 mwana kicora mukora mutaro uri mwana ucio kurai na gathina kanini kau na bangi okaigwa ciana nina kuria ngurugeire cia mbau rui haha rui rwa Chania ruri haha Murang'a ri ni muhaka wa Murang'a na Kiambu ndona ugikura haha Blue Post Kuihundira utonya Blue Post no urathi na gatanga tuguthi na gatanga kirwara guthio riu rui hau o rui ukiraga riu ukigira Blue Post ri rui ucoka kugia na kithumo kinene ri rui ru niruo ruhuthathirwo kuruga njohi ya Chang'aa riu turacoka tugathi na kangi kuu nako uhoro wa kuiywo kwa makorobia aturarikania tweka public participation ya naihenya turoria atiri makorobia maiyagwo tuku aria mendagia maiyaga makorobia aria mamendagio tuku ko turahitukia andu marauga eke ngari cia makorobia ciukage kiroko kwena utheri kuma thaa 2 wakinya thaa 11 ogo ndu ngikugite kugura ndugoke kugura makorobia ki no tuku tondu tuku ri ndihota kuga ni ngani yokire kana ni ngari iri kuna ngari icio tururira go ng'ombe iria iritwo cirakuona ngari icio iragira makorobia no tuku koguo ruturuga nitukubani makorobia kwa after 5 kendo mainuka magoka kiro niguo kuga ndagurie kwi nderitu niko ndagurie makorobia maya na maigana atia ona gukirora nginya quality ya makorobia tondu kindu gia gukenderio utuku ri twimenya maria mega na maria mundu no muno ni aciritu maria maraiywo utuku nimo tukari tutugiraga no utuku koguo ria turingira matura-ini turagira kahinda kega turi no cio chairman wa kera kuna turakorwo turi na ihinda riega muno na ko gabarabara gwa kuma gakwambata kuria ndunyu acege na kokena tumarima arakionera arakiuga ni gukio au urati gutuma na gwi president ndu ni chairman agwa ni megugithondekera andu acio gatanga gabarabara kau riu ngona ari njira njega atongereitu handu ha gutinda makirira gataka hihi karia gatura kau ga guingari mundu erutire haria ari